Un programma van eisen ku nos ta haya pa tene kuenta ku nele. Diferente faktor ta hunga un ròl, e deseonan di HBK den djele, deseo di Minpres ta bin den djele, deseo di e bario tambe ta bin, algun punto ta bin den djele. I nan ta pidi tambe pa bo pensa den un direkshon di algu relashoná ku e bario. Anto la kual nos ta, ami mes di Savaneta, mi sa ku Savaneta ta un bario hopi konosí pa pabia di lamá. Nos tin hopi piskadó aki na Aruba, na Savaneta. Nos tin hopi kunukero. Komprendé? Dus tin hopi kos pa bo tene kuenta di bisa mi ta kohe un spesífikamente. Pa edifisio mi a pensa mas bien algu ku ta relashoná ku algu loke nos yama un joya di lamá, un kokolishi nètjes. I p'esei mi a haña e scallop shell. E ta ta mas den un kos, e ta algu apart. Esei tambe ta ta un eksigensia, no maki ta un edifisio tradishonal. E mester ta algu sumamente apart diseñá for di lokual ku tur ora nos a weta dia den dia afó. E bunita di e proyekto aki a resultá nèt aktualmente ku nos a kaba di rosa, nos a bin enkontrá un pos di awa dushi. Esei a yuda ta nan bisa bo ta bisa bo a kompletá e deseo ku ta wòrdu pidí ku nele. Anto a base di esei awor aki nos ta bezig huntu ku Santa Rosa pa evaluá e awa, dus chèk e awa kon e ta. I si e awa ta resultá di ta algu ku ta agradabel, ey, nos a haya algu ku nos por usa rònt di e edifisio, un irigasysteem, i bai yuda na kontribuí na un sistema mas green, nos ta bisa bèrdè. Dus esei, el a kai den un konsepto tremendo. El a kai tremendo ariba dje. E tabatin un sekshon, un kafeteria, lo por pone un kafeteria den dje ku hende por sinta dal un kòfi, bo sa hasi algu algu nice. E tin un sekshon di hulpbestuurskantoor den djele. E tin dos sala grandi, fasilidat ku nan por wòrdu usa pa multifunshonal, reunion, fiesta, kiko ku por wòrdu hasi ku e bario tin mester di dje. Tin dos sala ku e por wòrdu usa den djele. Departamento di impuesto tambe ta bin den dje. I nos tin dos ubikashon ku a keda habrí ainda. Nan tin ku gobièrnu lo determiná kiko lo bai bin den djele ku nan ta dos otro departamento mas por bin den djele. Apart e tambe tin un sekshon nos ta yama e media library na unda ku muchanan por bin for skol. Nan si bo sa un lugar pa hang around bo ta sinta trankilo anto bo tin internet bo tin e facilidadnan cu e muchanan por sinta haci nan les y den nan. Osea no ta un edificio estrictamente ta bisa pa business pero e ta pa un edificio destina pa comunidad. Mi kier a gradeci mi empresa y e team di MFA pa e oportunidad aki. Hopi orguyoso mi ta di e parti aki. Mi a caba di bisa mi empresa tambe riba cierto conan. Contento di wita cada wak ora bo design algo ta tur hende por diseña un cos pero den momento cu bo ta bay borde pa realisa esey ta e punto mas culminante pa un arquitecto pues como sabanetero y arquitecto ariba djele pa haci un proyecto aki mi sa con mas pa agradeci Dios pa parti.